天和李欧一起读海德格尔的《存在与时间》，然后我们上一次是读到了第2节的第6自然本。我们今天是从第2节就是重新读起，然后存在与时间它是有几个版本的，就是有1987年和2000年陈嘉映先生和王庆杰先生合印的《存在与时间》，然后还有一个版本是1999年由陈嘉映先生单独编著的《存在与时间》读本。然后我们今天用的这个中文的版本是陈嘉映先生编著的《存在与时间》读本。我们用电脑就是做了一个录屏，然后上面会有中文的文本和法文的文本，方便读者对照。也没有读者吧，这应该是一个助眠电台。对呀。第2节存在问题的形式结构，我们探讨的是一个基本问题，甚或是唯一的基本问题，所以我们必须整理出问题本身的结构。发问可以是问问而已，但也可以是明确地提出问题。就后者而言，只有当问题的各个环节都已经透彻之后，发问本身才透彻。我们先看一下一个问题一般都包含哪些环节，然后通过比较就可以明白存在问题的与众不同之处何在了。La question en quête du sens de être, il convient qu'elle soit posée. Si elle est une, voire la question fondamentale, alors un tel questionnement requiert la limpidité qui convient. C'est pourquoi il faut brièvement exposer ce qui en général appartient à une question. Et c'est afin de pouvoir, partant de là, mettre en valeur qu'elle désigne la question de l'être. 一个问题首先包含问题之所问，例如某个问题是关于光合作用的问题，这个光合作用的问题总是通过某种事物提出的，例如通过考察某种植物的叶子，这就是问题之所寄。我们就这种叶子来考察光合作用，但我们为什么要考察光合作用呢？或者为了证实某种生物学理论，或者为了培植一个新品种，而这才是发问的真正意图所在，即问之何所以问。此外，发问还有一个环节，发问本身是某种存在者及发问者的行为，所以发问本身就是这种存在者的一种存在方式。Tout acte de questionnaire, autrement dit de questionnement, est un acte de chercher. Tout acte de chercher dit de ce qu'il recherche la direction préliminaire suivant laquelle il s'oriente. Questionnaire, c'est chercher à connaître. L'étant quand vous faites qu'il soit, et quand vous faites qu'il soit tel. Chercher à connaître peut devenir investigation en tant qu'acte déterminé, lequel dégage ce sur quoi porte la question, en tant que question en quête. Le questionnement à son questionnaire. Quelle que soit la manière dont il est conduit, tout questionnement en quête est un acte de s'inquiéter ou près. Outre le questionnement implique donc en interroger. Dans le cas d'une question prenant la forme d'une investigation, c'est-à-dire d'une question de nature spécifiquement théorique, il convient que la questionnaire soit déterminée et portée jusqu'au concept. Le questionnaire renferme donc ce qui est en réalité visé, à savoir le demander. Autrement dit, sans quoi le questionnement est dans son but. En tant que comportement d'un étant, à savoir de celui qui questionne, le questionnement lui-même a son propre caractère de l'être. On peut mener à bien un questionnement en tant que simple question pour voir, ou bien en tant que pose de questions
mais l'autre est complète. La singularité de cette technique réside en ceci que le questionnement se rend tout d'abord transparent à lui-même, et cela suivant tous les caractères constitutifs de la question que nous venons de passer en revue.我开始对这个读本充满了疑惑，因为我感觉这么一大段翻译过来不应该只有这么一点儿。这其实我觉得就是法文，它实际上一本法文它翻成中文，应该是中文字数会比较少。但我看前面那个自然段，跟这一自然段就是在中文看起来行数是差不多的，但在法文上面差别很大。对，还挺神奇的。我也觉得这段差蛮大的。对，但你的就是你感觉中文意思是对过去的吗？还是他是自己有做过一些改动的？我觉得基本是对过去的，但是法文它有就是它的句式会比较绕。所以我觉得中文都只提炼了那个一个简单的意思，但是法文会加上就是一些修饰，然后包括主语重复，一直反复重复之类的。好有意思。无论我们询问的是什么，我们都事先从问之和所以问得到某种引导。在存在问题里，问之和所以问是存在的意义，那么存在的意义已经在引导我们了。我们上节曾提示，我们对事和存在总已经有某种领会，只有出自这种事先的领会，我们才能进一步理解，并最终形成明确的存在概念。我们问是或存在是什么，这时我们已经栖身在对是和存在的某种理解之中，尽管这是一种平均而含混的理解，尽管我们还不能从概念上确定这个词意味着什么。我觉得这段好奇怪啊，因为它在法文就差别很大，是吗？对，因为我感觉法文它并没有说什么，就是什么在前文我们已经怎么样。我看一下这个合译的版本。我在怀疑陈嘉映做的这个，他单独做的这个版本，他作为一个读本，他可能做了一些符合他自己理解的一些修改。就我之前和一个朋友，他用德语跟我对的时候，我们两个发现我们的标题的翻译是就有一些奇怪的。我来看一下。刚才那段就差挺大。你看一下我现在放的这个第二节存在问题的形式结构。你把它拉在拉到第三段。拉到第三段。对，但它的这个就是这个的版本的第三段是一一对应的。一一对应就是我看一下1、2、3，它这个是一一对应的是吗？看一下。对，存在问题的一还有待提出。那我们用这个版本好。我在家里的版本应该这个版本，然后在这边的不是。这样跳一下。好，那我觉得我们可以把前面这个探讨给它留下来，这个还挺有意思的。然后我们从第二节，但这样的话，其实我们可以从一开头开始，就是这样子的文本跟我们之前录的文本是完全不一样的了。可以，我们可以拉到一开始。好。到哪里？这一段是什么东西？前面这。对，这里开始。这里，那这样两个版本的差别还有一个很大的差别，我看一下，因为我之前读那个就是王嘉映单独编的那个读本，它其实前面是有一个引言的，然后这个引言它在读本里面其实是被删了的，然后在这边才有，我看一下这边只有，看一下有没有引言在前面。
这个版本已经是陈嘉映修订过的，我们直接从导论开始。导论概述存在意义的问题。第一章，存在问题的必要性、结构和优先地位。第一节，突出的重提存在问题的必要性。我们的时代虽把重新肯定形而上学当作自己的进步，但这里所提的问题如今已久被遗忘了。人们认为自己已无需努力来重新展开智人们关于存在的争论，然而这里提出的问题却绝不是什么随随便便的问题。它曾使柏拉图和亚里士多德为之撕单力竭。当然，从那以后，它作为实际探索的专门课题就无人问津了。这两位哲人赢得的东西，以各式各样的偏离和润色，一时保持到黑格尔的逻辑学之中。曾经以斯的至高努力从现象那里争得的东西，虽说是那么零碎，那么初级，早已被弄得碎屑不足道了。Introduction, l'exposition de la question en guerre du sens de l'être. Chapitre 1er. Nécessité, statut et primauté de la question de l'être. La nécessité d'une répétition expresse de la question en guerre de l'être. En dépit du fait de notre époque se tape, en qualifiant cela de progrès, de réaffirmer la métaphysique. La question en guerre de l'être est aujourd'hui tombée dans l'oubli. On ne s'en tient pas moins pour dispenser des efforts grampiques la bataille des géants autour de l'identité, l'être étant de l'état, qu'il faudrait enflammer à nouveau. La question à laquelle nous touchons là n'est pourtant point quelconque. Elle a tenu en haleine l'exploration qu'ont menée Platon et Aristote. Puis, en tant que question constituant le thème d'une investigation effective, elle est à vrai dire passée sous silence à partir de là, où plus de divers déplacements et retouches. Ce que tout avait conquis a tenu bon, et cela jusque dans la logique de Hegel. Et ce qui fut jadis ou pris d'un sublime effort de la pensée, arraché de haute lutte au phénomène, quand bien même cela fut la façon fragmentaire du premier tour, et depuis longtemps largement rebattu. 不特如此，根据希腊人对存在的最初阐释，逐渐形成了一个教条。它不仅宣称追问存在的意义是多余的，而且还认可了对这个问题的耽搁。人们说存在是最普遍、最空洞的概念，所以它本身就反对任何下定义的企图。每个人都不断用到它，并且也已经懂得他一向用它来指什么。于是，那个始终使古代哲学思想不得安宁的惠避者，竟变成了朝如白日、不言而喻的东西，以至于谁要是仍然追问存在的意义，就会被指责为在方法上有所失误。Mais ce n'est pas tout. Sur le sol depuis lequel les Grecs ont pris leur élan au fond d'interpréter l'être. Un dogme à plus court, dogme qui non seulement déclare superflu la question en guerre du sens de l'être, mais dogme qui de surcroît mentionne qu'on a négligé. On dit être est le concept le plus universel et le plus vide. En tant qu'elle, il résiste à toute tentative de définition, ce concept le plus universel qui soit. De ce fait, indéfinissable ne réclame d'ailleurs aucune définition. Chacun l'envoie en permanence et comprend même déjà ce qu'à chaque fois. Il entend par là
Ainsi, ce qui, en tant qu'il est caché, provoqua le trouble des philosophes antiques et les maintiens dans ce état, est devenu un lieu commun, clair comme le jour, à tel point, en effet, que quiconque s'inquiète encore à ce sujet se voit accusé d'une faute méthodologique。会太吵吗？刚才？不会。在这部探索之初，我们不可能详尽地讨论那些一再散布存在问题为多余的成见。这些成见在古代存在论中有其根源。然而反过来，如果就范畴的论证是否恰当，当是否充分来考虑存在论基本概念所产生的基地，则只有以澄清和解答存在问题为前提，古代存在论本身才能得到充分的阐释。所以，我们愿意把对这些成见的讨论限制在一定的范围内，只要它能让人明见到重提存在的意义问题的必要性就行了。下面分3个方面来说。Au commencement de la présente investigation, il est impossible de discuter par le menu de tous les préjugés qui, en la renouvelant en permanence, ensemencent et entretiennent l'idée qu'un questionnement en quête d'aide ne répond à aucun besoin. Ces préjugés prennent racine dans l'ontologie antique qu'elle-même. S'agissant du sol sur lequel sont arrivés à maturité les concepts ontologiques de base. Autrement dit, quant à la pertinence de l'identification des catégories ainsi que l'exhaustivité qui est la leur, l'ontologie antique. Si elle doit pour sa part l'être interprétée de façon satisfaisante, ne le peut que si l'on suit le fil conducteur de la question en quête d'aide, pour autant que cette question ait été préalablement clarifiée. Et après qu'elle a été répondue, c'est pourquoi nous poursuivons quelque peu la discussion des préjugés en question dans la seule mesure par laquelle la nécessité de répéter la question en quête du sens de l'être devient rapide. Les préjugés qui répondent à cette exigence sont au nombre de 3。1. 存在是最普遍的概念，无论一个人于存在者处把握到的是什么，这种把握总已经包含了对存在的某种领会。但存在的普遍性不是族类上的普遍性。如果存在者在概念上是依照类和种属来区分和联系的话，那么存在却并不是对存在者的最高领域的界定，存在不是类。存在的普遍性超乎一切族类上的普遍性。按照中世纪存在论的术语，存在是超越者。亚里士多德已经把这个超越的普遍者的统一性视为类比的统一性，以与关乎实事的最高族类概念的多样性相对照。不管亚里士多德多么依附于柏拉图对存在论问题的提法，凭借这一揭示，他还是把存在问题置于全新的基础之上了。诚然，连他也不曾陈明这些范畴之间的联系的晦暗处。中世纪的存在论主要依循托马斯主义和斯各托主义的方向，对这一问题进行了各种各样的讨论，但是没能从根本上弄清楚这个问题。黑格尔最终把存在规定为无规定性的直接性，并且以这一规定来奠定他逻辑学中所有更进一步的范畴阐述。在这一点上，他与古代存在论保持着相同的眼界，只是亚里士多德提出的与关乎实事的范畴的多样性相对的存在统一性问题，倒被他丢掉了。因此，人们要是说存在是最普遍的概念，那可并不就等于说它是最清楚的概念。
再也用不着更进一步的讨论了。存在这个概念，无宁说是最晦暗的概念。你要把它拉下来吗？还是好像没办法呈现完整的是吧？我现在拉下来了，而且我发现两个版本之间的差别真的很大，就读起来又感觉不一样。我觉得陈嘉映在他那个单独的版本，就是做了一些更容易让普通读者理解的处理，就是这个一对应过来的翻译，它会更晦涩一些些。对对。你读吧。你待会能够跟得上吗？我尝试一下。好，那我开始了。L'être est le concept le plus universel. L'état est le plus général de tout. 等一下，它这个我看看，我应该读我把它这个不是法文的东西跳过吧，我重来。好。L'être est le concept le plus universel. L'état est le plus général de tout. Ce qui tombe en premier sous l'appréhension est l'état, la compréhension duquel est impliquée dans tout ce que l'on peut appréhender. Une compréhension de l'être accompagnée à chaque fois déjà. 好长。对。好。它这个好乱。对，我觉得我们这一期会录出来非常真实，因为我们无法掩盖它这么的令人迷惑。没事。Tout ce que quelqu'un saisit est façon de l'état, mais l'universalité de l'être n'est point celle du genre. L'être ne circonscrit pas la région suprême de l'état, pour autant que ce dernier est conceptuellement articulé suivant le genre et l'espèce. L'état n'est pas non plus un genre. L'universalité de l'être dépasse de l'universalité de l'ordre générique. Suivant la dénomination qu'adopte l'ontologie médiévale, être est un transcendant. Être est un transcendant. L'unité est l'universel transcendantal, laquelle fait face à la diversité des concepts génériques à dans leur réel, les plus subsumants. Aristote l'avait déjà discerné comme étant l'unité de l'analogie. Avec cette découverte, Aristote, en dépit de tout ce qui, chez lui, dépend du mode de questionnement ontologique propre à Platon, a posé le problème de l'être sur une base radicalement nouvelle. À vrai dire, lui non plus n'a pas éclairci l'obscurité de ses connexions catégoriales. L'ontologie médiévale, dans les écoles thomistes et scotistes principalement, a amplement discuté ce problème de l'être, mais sans qu'elle parvienne à une clarté principielle. Et finalement, lorsqu'Hegel définit l'être comme étant l'immédiat indéterminé et qu'il place ces définitions à la base de toutes les explications catégoriales ultérieures que déployera sa logique. Il se maintient dans la même perspective que de l'ontologie antique. À ceci, puis qu'il laisse tomber le problème déjà posé par Aristote de l'unité de l'être face à la diversité des catégories à devenir réelles. Dès lors que l'on dit être est le concept le plus universel, cela ne peut pas signifier qu'il est le concept le plus clair, ni qu'il n'a point besoin d'être examiné plus avant. Le concept de l'être est bien plutôt le plus obscur. 天啊，这段太难读了。我觉得我们今天差不多到这里已经很长了，就已经超过半个小时了。对。
你看你能剪出什么来吧？我觉得播客可以剪，然后视频可能就是保持一种，因为我觉得听播客的人可能会是那种听助眠的，但是看视频的人就必然是看文本的，他们不会介意嘴瓢。是，好。好的，试一下。好的，那你快去吃饭吧。你快去吃饭了吧？好，那我们先到这里，拜拜，拜拜。